may sa ti kritikal ti napasamak nga karambola ti upat na lugan nga napasamak alas 7:40 idilang rabii iti National Highway sa Kupen ti Barangay Kalawaan, Candon City, Ilocos Sur. Namuan ti investigasyon nagiti kaming ti Candon City Police Station ken pasar ti ala ti CCTV. Namuan nga daytoy tricycle ket agtuturong iti amyan na direksyon. Idinto daytoy kutse nga si Marno Quincuana ket aksidente anadong par daytoy na daytoy ikutan ti tricycle. Kas resulta daytoy nagmaneho ti tricycle ket natinag uno na cross manipod iti mismo motor daytoy tricycle na ket naipasirok daytoy naipasirok isuna iti Isuzu Altera nga daytoy ket agturong matlang iti amyan a direksyon gapo di pigsa iti panungpar daytoy tricycle ken kutse uno na kutse ket nasinapay kuno na isinapay daytoy sidecar ken daytoy motorsiklo na ket gitameten nga naiyadong para daytoy iti may sang Ford Everest nga daytoy ket agturong iti bagatan a direksyon. Kas resulta namuan nga daytoy driver daytoy tricycle nga ni Reggie Galigaro Gramaje ang tawon ta patapulong ket talo na sawaan nga daytoy ket taga barangay San Nicolas sa Candon City nga nagmaneho tricycle ket critical idi rabii idi may taray iti mismo nga Ilocos Sur Medical Center. Babaan ka rin nag-responding nga BFP, CTDRM, ken kastamiten nagiti kaming ti kapulisan iti syudad ti Candon. Namuan tinagmaneho ti kutse nga isu iti nakaigapuan iti aksidente na ito Toyota Corolla nga ni Eric Tadeo Lardizabal agtawon 35 nasawaan security guard nga nagabarangay Magsaysay Tagudin. Kastamot ten nga nabigbig ti driver ti Isuzu Altera nga ni Leonardo Tolentino Maluob ang tawon ti Pitupolo. Nasawaan instructor nga taga Novaliches, Quezon City. May kapat nga lugan ket daytoy Ford Everest nga minaneho ni Catalino Juson Olimon Jr. ang tawon ti 50 ket 7 nasawaan nga daytoy ket Tagalopaw Nueva Ecija. Namuan ngamin babaan ken ni mismo nga Police Staff Sergeant Maximilian Calibuso nga kadigudikon daway ket agturturong da sa jay Ilocos Sur Medical Center. Tapno i-follow up ti status daytoy driver ti tricycle nga ni Reggie Gramaje ta idi rabii idi may taray daytoy kunana ket konsyos pelang idi may sangpot tinatakamat ng ospital ket nagpukaw ti pulsuna ket in-revive da idi rabii ket ita bisitahan na daytoy tapno amwenti kasasaad na namuan nga daytoy nga min na kutse nga si Marno ken ti tricycle ket aksidente nga nadungpar nga isu idi nang rugjan idi napasamak nga disgrasya iti mismo highway sa Kupen Barangay Kalawaan, Candon City. Para di kapigsaan, Raquel Canja, DWS Komando, Komando Direction Pinera.